ningkan 70 aphrang pen lo. Athema ilitum aphan Sixth Schedule lake non le nangketok ivongvong kali. Ilitum Sixth Schedule kelongdun lake India independence longdet pen 50 pangtang nang ma? Habe pinpo pangtang nang ma? CAA go back. Go back, go back. UCC go back. Go back, go back. Article 244A pachun nang ma? Pachun nang, pachun nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar hai lo ma? Hai lo, hai lo. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar hai lo ma? Hai lo, hai lo. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. No autonomous state. No autonomous state. Do-an, PS committee members do-an aphan tame, neli ahin pen nangtum aphan APHLC kachesong kardom pajir-iklo. Kardom. Okay, kopilo chethan ho. Amut pi alam abangke, nelitum non longlang. Amatsi non alom juke kaita ining kedun de la kisi. Thangta ining ave kaprek de la kisi alam lok si ining kedo. Kisi alam ilitum a-symbol lo. Lasi ilitum kachelar plot ke lake si tokpon-etlo. Kechengsi ilitum keklem ponji lake Articles 244A aputhak. Articles 244A ilitum aphan India adet pen, India government pen, 1969 aningkan, 1969 aningkan ilitum aphan nanghodai-etlo. Halabangso ahut nanghodai-etlo, labangso hemprek. Sita ilitum kedengdunji asongja atum, Congress pinak, kaprek National Party atum pinak ajok, ilitum ahemprek halatum nangvar pichor. Lasi APHLC pen non power chelonglo, jakong chelonglo, election chepahailo pulo tangte, hala 1969 ahut kevar chor ahemprek puthot pa-implement ji aphan pusi APHLC a-manifesto number isi along ilitum tokponlo. Ri party office labangso kangpu a-program asai si labangso North Hongkram polling station pen dengponlo. Si neliphan nangchohang ateng pen, neli apor pen nangpali si la ingpuponlo, lapen ladak si nelitum election isek kadokave kachingvai chingsai alam tame nelitum klemponpo MP election kehaiji aphan North Hongkram pen ta. Lapen non hala BJP asong atum pen non. Lake henopik hangjanglo, Election Commission of India pen tame press release pilo, press note ta pi-etlo. Je election isek ke lake kadokave ta a-power avelo. De, power dobom atum anta power avelo. Jat asai development asai anta ington-et nangpo. A-power kedo komatlo, Election Commission of India lo. La election isek ke, MP election, general election isek ke. Lasi ladak Karbi Anglong ta itum ta non general election lo ke. Lasi alanglitum anta power along kedo atum anta anghoi ta nong kechit alangtum ta power avelo thangta. Development asai ta thang klemnolo. Laso apotsi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along inut a-EM lo, EMP lo, Kache Rongpipi, Socheng Dhenta constituency along alangli methang hadak damsi rat aphan kachongthui Orunodoi a-form keron, non mat nang fill up dunnoi, non mat kelongpo, lapuson alangli kachubai asai klemlo mati di. Laso ateng pen, halaso video a-footage ateng pen APHLC nelitum complaint pilo returning officer aphan, DC aphan, Diphu along. Amat halaso ateng pen atumi ke show cause notice le-etlo EM aphan. Lasi alangli non court along chehajir nangpo. Kopi pusi alang model code of conduct ka-violate lo. Di, lason thakthak si alanglitum hala ke BJP along dobom non a-EM amatlo. Pulote la worker keklem jam ke ington melo. Ington melo athema hala a-EM aphan si show cause notice le-etlo. Alanglitum aphan leledetji ma. Lasi alanglitum la ingtonte bomte nelitum ako complaint pithu pen alanglitum ta mo